Sa giunta regionale e su Cussizzu non ha risposta a sa richiesta chi l'ha fatto erisi Sanci Sardigna de ponere 60 milioni di euro in sostresannos invenientese pro azzudare sos comune sardos in sofferenza economica proneche de sos debitors fora de bilancio che arribano da sentenzias esecutivas a pro espropioso bezzoso de chimbantannoso. Sa mozione presentata da su sindico di Nugor Andrea Soddu, presidente di Succal, e approvata da Assemblea de Sanci riunì in Ghilarza che rete affrontare a maniera organica e definitiva una questione chi promeda sannoso sana de piscoriare sos comunes a Sasola e chi come lo sta fossande. Sa situazione dei su comune di Nugor si conoscete, de chinar de miliones de depitor fora de bilancio che hanno costrintus as ultimas 3 legislaturas a facere mutuos chi in sa cassa depositos e prestitos chi in chimbe miliones de euro de interessos a sanno chi venen in manco a si spesa currente e chi su pru desarvortas facene minimare sos servizios essenziales. Mutuos e interessos chi non permittini sa gestione de su bene pubblico, che entrare in su merito desa capacidade de chi è governata e de su giudizio politico supra sos isseperos amministrativos. In custardiese proprio in Nugoro intre maggioranza e opposizione riocando una partita politica supra su bilancio de previsione 2018-2020. Sa Guardia de Finanza de su Comando Provinciale de Casteddu e de sa Tenenzia de Iglesias attacassa una sociedade chi traballat in su settore de sa distribuzione de carburantes e pro autotrazione chi pro un'annualidade no at presentaus a declarazione de sus redditos occupande a su viscu valanzos pro 725.000 euro pro sa e 2 annualidades e no at versau 9.000 euro de IVA. Sor militares l'ani scopertuva che non ha verifica supra sos obricor fiscales IVA e IRAP pro sos annos 2015 e 2016. Analizzando sa contabilidade de sa azienda e sordatos in possesso de sa finanza hanno accertau che in sos annos compudaos sa sociedade no ha compilau una scantas iscrituras contabiles obligatorias. Acabada sa verifica duncas sor finanzieris han inzalaus a posizione de sa azienda sas autoridades fiscales pro sos provvedimentos de legge. Contribuire a tornare a ponere in moto la produzione casearia della Sardegna pro medio dei bioprocessor fattor dai microorganismos autoctonos in sa trasformazione dei su latte. Questo uno dei suoi obiettivi del suo progetto Minu Forte, mezz'oro nutrizionale de caso vriscu de latte per becchine de crapa e garanzia des identidade territoriali soro. Un progetto attuato dai su Dipartimento de Agraria des Università de Tattari che in sa zudu de Sardegna Ricerche che hanno presentato questo manzano in sintesi di una doppio vatti su consorzio universitario nugoreso in sa terra mala a sor rappresentante di una ventina di aziende casearias che traballano in sui Nugoro e in Ozastra. Professor Pietrino De Iana dell'Università de Tattari, responsabile scientifico del suo progetto, ha coordinato lo straballo sparis che in Graziana Frogheri de Sardegna Ricerche. Su progetto ha sa punna di arrivare a diversificare la produzione, ispricata proprio Sardegna Ricerche, cosa che può fare mescamente le imprese a minores e medias in grado di interessare su settori intregue e di tornare a ponere in moto e dunque deve arrivare un aumento del reddito ed eso spostor de traballo. Minu forte che rete per rispondere a sa richiesta de su mercao, chi in consumidores sempre sprus attentos a manicos chi in propriedades nutrizionales adeguadas e chi va che ne bene a sa salute. Sos sindacaus autonomos de sos agentes forestales, Fendres, Safor, custu manzano hanno ammaniato un presidio su tasu Cussizzu regionale che ha barrare vinzas su 28 de lampadas. S'obiettivo è cussu di ottenere dai aggiunte dai su Cussizzu regionale su matessi status giuridico des forze de polizia pro sos agentes forestales, gai commente previditis a legge Madia pro sa regione e statuto ordinario. Senza sa riforma ha sottolineato Ignazio Masala, segretario de su sindacau Fendres Safor, sa parau antincendio e desa protezione civile sono destinati a scoppiare. Per l'osservare bicheret una riforma reale del suo corpo forestale regionale che garanta un trattamento giuridico, pensionistico, ordinamentale e economico paribile a costo del suo personale desasatterar forza de polizia a ordinamento civile. Su sindacao ammentata che a postir desa manifestazione de un mese vacete, su presidente desa commissione autonomia Francesco Agus l'isaiat assicurau che Saula discutiat un udesino de legge apposito intro su mese de lampada.
In su sito internet de Alitalia e Blue Air no est plus possibile a prenotare un volo in continuità territoriale da e pro sa Sardigna a pustir de su 27 de Santu Gavine. Allo denunziare estesa Will Trasporto Sardigna che sta prettande pro una proroga nova de su bandu. A pustisi che in sormese scolaoso su Unione Europea firmao su bandu novu pedinde a sa regione de illargare sa continuità a sos aeroportos de Bergamo, Ciampino e Malpensa batessero un periodo de badaloccu a dolumano de sorviazzatore sardos e de sos turistas chi preferini de vennere in Sardegna con l'ausistiu. All'unare reste William Zonca, segretario generale della Will Trasporto Sardigna, chi sichiti questa richiesta dell'Unione Europea a allungare sos tempos pro pubblicare su bandu novu e sino a fa che un'altra proroga sas offertas a desas compagnias a prezzo basso non hanno a resistere a garantire bolo sicuroso. Sincraschi l'Unione Europea firmao su bandu novu, sa Will Trasportos aiat avattus a proposta de tornare a ponnere sa continuidade territoriale duoso che in sas agevolazione pro sos collegamentos o che in sos aeroportos prus minorese. Su sindacau pediti vinzas a che in su bandu pro sa continuidade territoriale bisiat una tariffa bassa meda pro sos residentes e un controllo de sos prezios pro sos chi non sono residentes, ma a pediti vinzas a chi sirmaniet mescamente offerta de sorvolo dae pro sa Sardigna, torrande a ponnere sos collegamentos o in Torino, Verona, Bologna, Napoli e Palermo.